Уӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Рабӕрӕг дуканиты энергетикон нозт уӕй кӕныны хъуыддаг. Цы мадзӕлттӕ ист цӕудзысты фӕткхалджыты ныхмӕ? Цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц знауырӕгты? Районы администрацийы ног къухдариуӕггӕнӕг фембӕлд цӕрджытимӕ. Краснодары крайӕ уӕлахизимӕ не взонг боксертӕ ныр та хӕд райсдзысты Уӕрӕсейы первенствойы. Фӕткхалджытӕ цӕудзысты ивар, нозтытӕ та конфискацигонд, фӕдзӕхсынц мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ горӕты дуканитӕй иуы уӕй кодтой энергетикон нозтытӕ ӕмӕ уыдон ист ӕрцыдысты оперативникты рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ рейдон мадзӕлттӕ ауагътой горӕты дуканиты. Уыцы рӕстӕджы дуканитӕй сӕ иуы ссардӕуыд ӕмӕ ист ӕрцыдысты энергетикон нозтытӕ, ӕдӕппӕтӕй 140 бангайы. Оперативниктӕ куыд сбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй нуазинӕгтӕ уӕй кодта дуканийы кусӕг. Уый тыххӕй йӕ ныхмӕ баконд ӕрцыд административон хъуыддаг ӕмӕ ӕрцӕудзӕн иваргонд ӕнӕалкоголон, лӕмӕгъ алкоголон нозтытӕ республикӕйы территоримӕ ласыны, сӕ парахат ӕмӕ уӕй кӕныны закон кӕй фехӕлдта, уый тыххӕй. По закону Республики Южная Осетия о запрете ввоза, производства и распространения и реализации тонизирующих безалкогольных и слабоалкогольных напитков периодически проводятся оперативно-розыскные мероприятия. 29 марта в ходе оперативно-розыскных мероприятий в одном из магазинов города были обнаружены энергетические тонизирующие напитки. Флеш в количестве 139 банок, а также адреналин в количестве 10 банок, которые в дальнейшем были изъяты из магазина. Энергетикон нуазинӕгты уӕй ӕмӕ парахат кӕныны ныхмӕ закон Хуссар Ирыстоны архайы 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Фӕткхалджыты ныхмӕ закъонмӕ гӕсгӕ ист ӕрцӕуы ӕфхӕрд ивары хуызы ӕмӕ нозтытӕ та сконфискаци кӕнынц. Ацы нозтытӕн се сконды алкоголь ис ӕви нӕ, уӕддӕр зиан сты организмӕн, уӕлдайдӕр та ӕнахъомтӕн. Фӕсивӕд арӕх цы энергетик фӕнуазынц, уый сконды ис глюкаронолактон ӕрдзон буарад, кӕцы ахсджиаг структурон хай у адӕймаджы организмы. Ацы нозты иу банкъайы ахӕм буарад ис 500 хатты фылдӕр, адӕймаджы иу суткӕйы цас хъӕуы, уымӕй. Уый фӕстиуӕгӕн ахӕм нуазинӕгтӕй пайда кӕныныл адӕймаг сахуыр вӕййы тагъд ӕмӕ йын свӕййы цайдагъдзинад. Ӕвзонг ӕмӕ рӕзгӕ организмӕн та сты уӕлдай зианхӕссӕг. Четхъоты Регина, Гасситы Арсен, Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд «Абон». Астӕуккаг ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинады бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт, стӕй ӕмбӕлон профессионалон психологон цӕттӕдзинад дӕр. Ахӕм миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уой мидхъуыддӕгты органты хаххыл ахуырмӕ йӕхи чи цӕттӕ кӕны, уыцы ӕвзонг лӕппутӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ ӕрмӕджы. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады исын райдыдтой куырдиӕттӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны тыххӕй. Кандидаттӕ ӕвзӕрст цӕудзысты ацы министрады ахуырадон уагдӕтты боны ахуыры хайадмӕ. В этом году российской стороной нам были выделены приемные места по специальностям специальные радиотехнические системы, компьютерная безопасность, экономическая безопасность и правовое обеспечение национальной безопасности, форма обучения очная. Ахуырмӕ ӕвзӕрст цӕуынц нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ, кӕцытыл цӕуы 25 азы онг. Ис сӕм астӕуккаг ахуырад ӕмӕ сты ӕнӕниз. Афтӕ ма сӕм хъуамӕ уа ӕмбӕлон профессионалон психологон цӕттӕдзинад ӕмӕ дзуапп дӕттой мидхъуыддӕгты органты кусӕгмӕ цы сӕрмагонд ӕмӕ хъуыддагон миниуджытӕ хъуамӕ уа, уыдонӕн. Для наиболее качественного и объективного отбора кандидатов на учебу в Министерстве внутренних дел ежегодно создается приемная комиссия по проведению вступительных испытаний. Вступительные испытания включают в себя письменный экзамен по русскому языку, устные экзамены по истории и обществознанию, а также зачет по физической подготовленности. Экзамены будут проходить на базе Юго-Осетинского государственного университета с привлечением профессорско-преподавательского состава университета. Куырдиӕттӕ ист цӕуынц Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленийы ацы аз фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр куыст цӕудзӕнис ӕххуысхъуаг цӕрджыты проблемӕтӕ аиуварс кӕныныл, банысан кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир йӕ раныхасы. Ныр ацы районы дыууӕ рынчынӕн дӕр фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй уыдон райстой сахъатджынты коляскӕтӕ. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир ӕмӕ ацы районы президенты администрацийы минӕвар сахъатджын коляскӕтӕ радтой Цъинагары зылды цӕрӕг дыууӕ рынчынӕн. Уыдонӕй сӕ иу Гъдулеты цӕрӕг Мӕргъиты Георги. Йӕ чызг Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг коляскӕ уыдонӕн самал кодта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад. Уымӕй Георги пайда кодта азы мӕрдӕг, фӕлӕ хъӕууон кӕрты ахӕм коляскӕйыл зын у цӕуын ӕмӕ хъуыд нырыккондӕр коляскӕйӕ раивын. Бинонтӕн сӕхицӕн фадат нӕ уыд уый балхӕнынӕн ӕмӕ ацы аз январы мӕйы уыдон куырдиат бадӕттой Бибылты Анатолийы номыл ӕмӕ сын уый йӕ фонды хардзӕй балхӕдта ахӕм коляскӕ. Ныр Мӕргъиты Георгийӕн фадат ис ӕнӕисгӕ ӕххуысӕй ног коляскӕйыл цӕуынӕн. Мӕнӕ уже рахъарми мӕццӕгӕн бузныг коляскӕйы фӕрцыцӕн иры рахиздзӕн михӕдӕг хотя бы хам дыууӕрдӕм змӕлдзӕн. Нӕ президентӕн дӕр стыр бузныг. Нӕ хъаст нын ввахс кӕй айста, йӕ къухӕн кӕй сарӕзта, фӕрӕвӕгдӕр уыдзӕн уавӕр бузныг зӕгъын, ноджы ма зӕгъон президентӕн дӕр мӕ соцработникты хистӕр Наира Садуловнайӕн дӕр. Нӕ районы хистӕр Гулев Владимирӕн дӕр, уый дӕр батыхсти, нӕ тыхстыл ӕрбацыди, балӕггад кодта. Кӕцӕй мын уыди фадат херыны пенсийӕ мӕ зарплатӕйы цӕрӕн махӕ фӕллӕйттӕ мын нӕй, доход нӕ мын дӕр ницы. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кусдзысты ӕххуысхъуаг цӕрджыты проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕстӕгтӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн, мӕн ахӕм лӕвӕрттӕ кӕй ӕрвыста, ӕсы мӕгуыр адӕммӕ, ӕсы мӕгуыр семамӕ хай тыххӕй. Ссарӕм бирӕ тыххӕй мӕ Ошо лӕг уыдис сӕрӕнбонты йӕ куыст йӕ къухӕй никуы хаудта. Мӕ схаудта ахӕм уавӕрмӕ ӕрхаудта ӕмӕ фезмӕлын йӕ бон нал уыдис. Тӕмӕ дӕр рагӕй нал рахызтис. Нӕ президенты фӕсидт ӕмӕ рахизджын ис. Монастыр дӕр мӕгуыр чызг у, инвалид чызг у. Уадиссаг хъусдард уый размӕ никуы уыди, мӕнӕ нерын ашы коляска кӕй хӕссынц, уый дӕр стыр гыццыл хъуыддаг нӕ стыр хъуыддаг у. Мӕ стыр бузныг. Ахӕм коляскӕ ма президенты номӕй балӕвар кодтой монастыры хъӕуы цӕрӕг Хатиа Берианидзейӕн, кӕцыйӕн чысылӕй фӕстӕмӕ ис сывӕллӕтты церебралон паралич ӕмӕ нӕ коляскӕйы йӕ бон нӕу цӕуын. Большое спасибо Анатолию Бибилову за помощь. Президент Бибылты Анатолий ӕппынӕдзухӕй ӕххуыс кӕны сахъатджынтӕн. Марты мӕйы махӕм коляскӕтӕ райстой Цхинвал ӕмӕ Къуайсайы цӕрджытӕй цалдӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Нуазыны доны цухдзинад, фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ уынгтыл электроны рухсытӕ кӕй нӕй, уыцы фарстытӕ банысан кодтой Знауыры районы цӕрджытӕ районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олегимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ног къухдариуӕггӕнӕг дӕр цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, ӕппӕт цардуагон проблемӕтӕ дӕр цадӕггай иуварс кӕй цӕудзысты. Фембӕлды ма хъӕууон хӕдзарадон рӕзты фарстыты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта министр Мӕргъиты Алан. Знауыры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег бӕрӕг кӕны районы хъӕутӕ ӕмӕ бынаты зонгӕ кӕны цӕрджыты проблемӕтимӕ. Абон уый фембӕлд Зиуаты хъӕууон администрацийы хъӕуты цӕрджытимӕ. Ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ уыдзӕн районы иннӕ хъӕуты цӕрджытимӕ дӕр. Алы сельсоветимӕ дӕр фембӕлын адӕмимӕ, цӕрджытимӕ, чидӕриддӕр вопростӕ исы, чидӕриддӕр тасдзинад исы. Сӕмӕ сӕ базоны. Нӕхи тыхтӕй сӕ нӕ бон у уый сӕмӕ араза. Администрацийы кусджытӕ, адӕм сӕхӕдӕг дӕр не хсӕн ма ӕвсиудзинад сӕмӕдӕриддӕр мӕнбаргӕдзинад. Мӕнбӕлӕм кӕрӕдзимӕ давид кӕнӕм сӕ зындзинӕдтӕй ӕвду. Абоны онг иууыл стырдӕр проблемӕ у нуазыны донӕй ифтонгад, фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ уӕнгтыл рухсытӕ кӕй нӕй, уыцы фарстытӕ. Сиукъаты Олег районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Дзуццаты Бимболатӕн бахӕс кодта, цӕмӕй кӕм хъӕуы, уым сӕвӕрой плафонтӕ ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уа талынджы ӕдӕрсгӕйӕ цӕуын. Иончайы хъӕуы цӕрджытӕ та сӕйраджыдӕр хъаст кодтой сӕ фӕндаджы мӕгуырау уавӕры фӕдыл. Фӕндаг махмӕ нӕй, рухс махмӕ нӕй, телефон махмӕ рахсы, телевизор махмӕ нидисы. Дори көвже нол кӕнын. Рухс дӕр дӕр хъӕуы. Фӕндаг нӕм нӕй, зымӕг махмӕ куы кӕуылты, куы кӕуылты, куыд бахъатам можда къахӕй фӕсайшу. Уымӕй стыр проблема уханис. Бирӕ зыназарам, шыппорадӕм уӕддӕр сарам. Мамана баққатылдан тахчанин чөне вахс аразану баққата көлдемма инна пымалар молс аразан. Шама гитчел мохтар наджес хижа ни вот это мохманиш. Иончайы хъӕумӕ фӕндаджы уавӕрыл дзургӕйӕ районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уый ацы аз ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн цалдӕр хъӕуы уӕнгтыл рухсытӕ саразыны фарст дӕр. Гӕнджын нӕхъӕнӕй сосфешот кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон не суджини, фӕлӕ мӕн афтӕ наиболее érdekедонысты. Уыдонмӕ ӕркӕсдзыстӕм, мӕнӕ сорганизовать кӕндзыстӕм. Шама вишкодар на вишкодар рошаво, куштадар рошавима. Олже шена кусе уыдон дӕр скусын кӕнӕм. Мама нӕуджытӕ дӕр сӕвӕрдзыстӕм. Цӕрджытӕ ма дзырдтой кредиттӕ райсыны фарстыл дӕр. Ныртӕккӕ зын у уый райсын хъӕууон цӕрӕгӕн. Афтӕмӕй та бирӕты фӕнды сӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕнын, науӕд та ӕндӕр проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын. Шайфестас кӕнын. Уже божестун, бонухавскут. 600 тысячи пола ройстам нафта, получили там сор, дуодема, по 30 тысяч чис. Манас, Ma ofta 600 там, документа то вестан соросту, налоговый дейбила допусту, шефходил документа соросту. Мстевта дуа получил там сор, шавай дам 30 тысяч долларов, но мест. Одемо кредит ისემა ბოშედია ბიზნეს-პლან ბოხოსტო. ვად მამაგას გასროზუ უშე სუმო დატნ ბორმოყუმავო. Երդագնրոտ მეოჟიკը ფენოი მანა როიდტო ოროზენ კენო პომეშენი სოროსტო. ბოშატა ჰო პოეტოპნა. ვადენ უჟე დატეს ინათადარ. Дро ну მან ოფთა на предложение та მოხაჭესტამ შამა მოხაიდარ შავო ხოიოჩი ისა ზნორაი იშტი კრედიტ ქუისო. Აუნივაი ურსდურთը ყავმა ფანდაჯ უავარელ ზურგია სიუკატა ალეგ ზახტა უე არასტად ხასტკაიო ინვესტიციონ პროგრამამა ამერცავძენ ასფალტკუნდ რაიონը ფერმერთამა ყასტკოტტოი ხუმგანან ამასენ აფსნაიან ტექნიკა კაინაფაკკანა ამავია ხუსაგაი კუსტთა კაინა კოლემპევაიენც უემაიდარ ყავუნ ხაზარადը მინისტր მარხიტა ალან ბანასან კოტტა ზაღგა ალსა პრობლემას კოტსა კუნდკაირცავძენ ალსას როშდის მაკოჩა ოფთაფსნოე ოფთანოლოჯენიშტე ველითაიამ ჟურენჩ უგუთმა ჩიდარ კამადარ ფაჟერ ტოურდა მომნე როლვით ვიტა ხაიმავი ურდამ შავე რასდაქსაფ ოდამ დარმაშტე კამეჩ იაშურ ნაფსნოიდაი ბოზოდის ნაემა ნავეჯენ ოფთა ნოლოჯენის ოფთაფს კადიუდის ერენ მადერენ ნოლოჯენის Მარხიტა ალანმა ბანასან კოტტა ზაღგა ყავუნ ხაზარადը მინისტრად ალსას რაისტა ნოქ ტექნიკაი ცალდარ ივაჯე ამამოვედუმ მერახჩე ნოჯი დარ რბავცენ Ოტტოტე ალონა ოსტატე ზავერ არსოյթե ზარიმა ინფორმაციონ რავაღდაბուն. Информацион рауагъдарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Краснодары крайы уагъдцӕуӕг ерысты боксӕй Цыхуырбаты Арсен ӕмӕ Гатыгкоты Асланӕн уыд хорз ӕнтыст, ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтыл кадимӕ ӕмбӕлдысты нӕ горӕты боксы скъолайы дӕр. Спортсментӕ ӕмӕ сӕ тренертӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Боксы скъолайы дыууӕ хъомылгӕнинаджы Цыхуырбаты Арсен ӕмӕ Гатыгкоты Аслан систы профцӕдисы физикон-спортивон ӕхсӕнад Россияйы Централон Советы первенствойы уӕлахиздзаутӕ. Ерысты хайад райстой 34 азы спортсментӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй ӕмӕ уагъд цыдысты Краснодары крайы 4 мартӕй 30 мартмӕ. Цыхуырбаты Арсен архайдта 66 ӕмӕ Гатыгкоты Арсен та 60 килограмм уӕзы категорийы. Ацы уӕлахиз стыр ӕнтыст у ӕрмӕст боксертӕн нӕ, фӕлӕ тренертӕн дӕр, банысан кодта сӕ тренер Куымӕридтаты Родион. Тыхджын хорз рабокс кодтой, тынг довольны стӕм иууылдӕр. Мӕ ахӕм соревновани кӕй рамбылдтой, кӕд сывӕллӕттӕн дӕр тынг стыр къахсӕф уый, тренертӕн дӕр. Мӕ тынг довольны стӕм, кӕй рамбылдтой. Ос соревновани отбираться кодтой первенство России ӕмӕ мӕ бахаудысты. Мӕ уый тынг стыр хъуыддаг, тынг довольны стӕм, ӕмӕ тынг стыр ныфс исты первенство России ӕмӕ дӕр кӕсӕм Россиимӕ, уӕд уым дӕр хорз результат дӕр хӕсдзыстӕм ӕмӕ зӕрдӕбарухсыджы. Райгуырӕн бӕстӕмӕ нӕ боксертӕ ӕрыздӕхдзысты хорз ӕнтыстытимӕ ӕмӕ сыл абон скъолайы коллектив сӕмбӕлд кадимӕ. Спортсментӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайӕ, кӕцытӕ сын радта профцӕдисы советы сӕрдар Джергаты Жанна. Соревнования были организованы профсоюзами России. И вот в нашей спортивной школе, в школе бокса тоже есть профсоюзная организация. И мы сегодня очень рады приветствовать наших победителей. Совет профсоюзов Республики Южная Осетия поздравляет вас с грамотами и небольшими денежными призами. Я Кады грамотатӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты спортсменты тренертӕ, скъолайы директор ӕмӕ ахуыры хайады сӕргълӕууӕг. Благодарность, конечно, за хорошую организацию, за хорошую школу бокса Кокоеву Мурату Графовичу. Хорошую Скъолайы директор бузныджы ныхӕстӕ загъта профцӕдисы советы сӕрдар Джергаты Жаннайӕн йе ххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Махӕн тынг ӕхсызгон, кӕй нӕ поддержка кӕнут алы хатт дӕр, ныхасӕй дӕр, мӕнӕ нӕм кӕй бавдыстут дӕр, уый тыххӕй рахызтӕн стыр бузныг. Мӕнӕн шоурорфа кӕнти сӕрӕй дӕр иттӕг нӕ хъуыддаг кӕронмӕ кӕнӕм, нӕ профсоюзты алы хатт дӕр уӕлахиз кӕндзысты, уверен дӕн. Спортивон скъолайы директор Кокойты Мурат бузныджы ныхӕстӕ загъта тренертӕн дӕр ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ахӕм ӕнтысты тыххӕй. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй мӕн дыууӕтӕ дӕр сыгъзӕрин майдантӕ райстой. Сты ам къахсӕфыди Уӕрӕсейы ерыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг райгондӕй баззадыстӕм. Кусгӕ дӕр сын хорз бакодтам мӕнӕ нӕ тренертӕй дӕр дӕн райгонд, кӕцы равдыстой сӕ куыст. Куыст уымӕй бӕрӕг кӕнын байдаа. Уый ма банысан кодта, сӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕй сты, уый дӕр. Конечно, мӕ фӕнды зӕгъын, что хуыздӕрхъуаг. Махӕн скъола нӕй, мӕнӕ зал, зӕр зал, нӕу хорз зал у, фӕлӕ гыццыл зал у. Нӕ диссаджы сывӕллӕттӕ. Ацы уӕлахиз нӕ спортсментӕн фадат радта Уӕрӕсейы первенствойы хайад райсынӕн. Тедеты Александр, Куымӕридтаты Руслан ӕмӕ Куымӕридтаты Родионы хъомылгӕнинӕгтӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты майы горӕт Анапайы уагъдцӕуӕг ерыстӕм. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 3 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕв 1 градус. Ивгӕасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.